Tala Fou vai le nei hoi vaenga o Tala Fou, mai le siu whongo le lo mua I Wellington. O leo o whaailoa whala o I tele atu I le whainga malo so whaatasi, le matua le fia o tangata o le ai o Dunedin, whaapea mālatou no whoia le tu I saute o le motu saute, ona o ni suinga te tele ua whaia I le ngā ruenga o le whale mai whau o lo whausia I nei Dunedin. E tusa e tolu sfuruli maafe la whainga o tangata, sa awai se solo tele, na lilo fia ai a walo Dunedin, ma whaai wane ai I le malai ta whavalu le Octagon I le astona ai taluai. O le nganga au tu o le nei solo te e tau tuai I le whainga malo, e ta tau ona tau sisi I ala tau folfolanga sa whaia, I le taimi o whaato sina o le pālota, a whaia tūlai mai, o le aula tu fa wawina le fausia le fale mai fau le I Dunedin e au noa mani suwinga e whaia I ai. Ai o les foreile na te nei sa whai loa mai ai le ministau ngā ruenga te tele le malo o Chris Bishop e awala I se taranoanga ma le wales whaasera laua New Zealand e whapea e tele ni suwinga ua mana o le whainga malo e whaia I le ngā ruenga le nei o le fale mai fau I Dunedin ona ua taunga tā tele. Ta ua e Bishop I alona whaanonoa, ona o ni folfolanga sa whaia le lātou pāti I le taimi o whaatou sina o le pālota e tu sai o le ngā ruenga le nei o le whale mai whau o Dunedin. E le I whaailoa ina mai le Minster, pe sa siaki le lei le lātou pāti, le National, I a lātou whainumela, a o le I whaia lātou folfolanga nei I le lumana I ai o le pālota tele le tunu. O ia tūlanga o atangi ai, ia le tele ni vaenga o le whale mai whaule nei Dunedin, o le a le ma whai o na whaia, tarwai ia swinga nei e pe o na whai loa mai e le malo. Mai o le mafuanga leo le matua le fia ai o tangata I le vaenga o le tunu, ona o wholwhalanga o whai, ona toe whisui ai lea, ona e whapea ua taunga tā. O se li poti tū ma oti sa whaia I le nei ngā ruenga, na tauai, a tonu e le mawhai o na whaatino I a le ata a toa o le ngā ruenga I le se leni lea na mua I fua nai e tu sa ma le tasi tesi ma le valu piliona tā la. Whaari ai le taimi o le solo te te le stona ai e le pule nu o le ai o Dunedin o Jules Radage o se te te o pito I te lele nei ua whaia I le vaenga o New Zealand I le tele o tausanga o mawai. Na ia tāuai o lea whaatoa a mata lātou te nei e tūsai o lea mata upu, mai o luna e le o le iunga lea o solo te nei taruai le ngā ruenga o le whale mai whau o Dunedin ma lona I tū mā loi saute. E se furuma le lima la whainga o ni a onga tū ma oti whau po o ni charter schools ua sauni le mā lo e te tala I le tausanga a sau lua awhi luas furuma le lima. O a onga fau nei o pāsia ma ta lia lātou tālu sanga, sa tu I nātu I le ofisa o a onga mai la whainga I fitu se furuma le mbalu. Mai sa whailo mai ai le li Minster langolango a onga I a David Sāmoa, e tu sa o le awha o la whainga le nei I fitu se furuvaru o tālu sanga, na te ena e le Italia. O le polo kalame le nei o a onga tū ma oti charter schools, e pe ona whaingoa ai le whainga malo, o se tasi leo pol kalame o lo tū mālosi ai David Sāmoa ma lana pati o le Act. E ui ina e whaatupe e le malo New Zealand ia I tu ainga o a onga, ai e pūle ala a onga la tau I le whaatu langa ina o lana curricula po o mata upu e o au ina I e tamoiti a onga, a e whapea fo I o la tau I tu la e whaiai a onga, a to ai ma tu la fono e pūlea ma whaafoe inai, mai se fulu tau sanga le umi o le whengainga e whaafoi na iso o se a aonga tūma oti I lalo lea polo kalame. O le tau sanga luawes fulwha na mua I a mata I nā ia I tu a inga o a aonga I le tonu o le tunu o le stasi o polo kalame au tu a le pāti le nei o le Act. Pei ta aina to e so loia le whainga malo le laiba I le tau sanga luawes fulma le balu ona o le manatu o ia I tu a inga o a onga e a whai na I le tūlanga wao o mea tau wawa onga I le tonu o le tunu. Mai asana te nei lena pāsi ai le pāle mene le tūla whono lea ua mawhai nei o na toe wha wawina
ia I tu ainga wa onga I te tonu o New Zealand. Whaamatala ina ai le pātia le Labour, o I tu ainga wa onga nei, o se whaataita inga matautia e le I manuia lona whauru whale ina mai mua I te tonu o New Zealand. O le te, o lo whape hoi ona te ena mālosi, e uni mwhaalapau tonga whaia onga le PPTA whape ai le NZEI, ia le nei lama I tu ainga o onga ma le fuafuanga le mālo. E manatu I asosi nei le wasenga o whaia onga, o le vanga tupe, e tu sa male se lau 5 miliona tā la, lea ua whaanganga moa onga tu maoti nei po Tiara Schools, sa siri atu pe ana whaonga e whaale le iai, le mau whaale tonu o loo iai nei, I mea tau waonga I te tonu o New Zealand. Na mawhatara noanga e winga isuinga ia ua whaia nei e le whainga malo so whaatasia New Zealand, I le porkalame o ngā luenga whaavai taimi, le Recognised Seasonal Employer Scheme po le RSE, I le whono whaale tusanga, e winga I le lava porkalame sa whaie le vai aso na te nei. Na awa I le whontanga I suia kompani o na whaatoanga matongala au aina, o lo whainga luenga I te ngata nei, mai le Pasifika mai sia tunu I whafo, ai whape na whoio na awa I masuia matanga luenga le malo, o lo a fiai I lea porkalame, ai maise o Iuni maisi whaalapo tonga, ai whape foi, Ia sui o tunu ia malanga mai ai tangata whainga luenga mo ia I tu a inga o ngā luenga. Whailo mai e whapea, na talia ma le fia e kompani, ia suinga ia ua whaia le malo o whaititi ai, ia le tupe alu ma le tau mo kompani e awai, ma a fiai I le polo kalame, o se tūlanga ua lewa na fina wina e ia kompani mai aso ua tua nai. O leo was fulfitu tau sanga talu na whaavai na le polo kalame le nei o le RSE, mai o lo tu maupeo na to tele I kompani la Haiti e a fia ai. O le onus fulua pesene o la whainga se lau fitus fuluiwa kompani o lo ia I tono le RSE, e le a to se ta ilima se fulu tangata la tau te whaafai ngā luenga ina I le tau sanga, ai moise le tau sanga le nei lua awhi luas fulma le wha, ai o le isi awha o le a whainga, e lalo ifo le ta ilua se fulu la whainga o tangata whai ngā luenga o lo ngā lulue ai, mai o le tele kompani la Haiti nei, sa whea ngai ma whaafi tauli I le tau ngata o le whaatino ina o le polokalame, o na o tūlanga whaale tonu tauli tamau ainga, lea na mafua o na o le whaamai ko visi. Mo tangata whai ngā luenga mai atu motu o le Pasifika, e pei o whaafi tauli au tua e tonu o lo awhi ai, o ia o lātou du tongi, o le awe sea leo le se furu pasene, o le fua po le tongi lunga atu o le tongi au pito maa o lalo, le minimum wage New Zealand, whapea le te tau leo na maua o a lātou I tū la whai ngā luenga te tolu se furu le vai aso, ma le tūpe lea e wawai e se mai I o lātou du tongi mo le tau o whale e no nofo ai. Na amata mai le masina le nei o se tema, o na maua le se furu pasene le nei o le fua de tongi lunga atu le tongi au pito maa o lalo, e tangata ia o te itoru tau sanga sa soo o malanga mai mo ia ngā luenga. O se swinga e a mana ia ai le to mai maleanga waa o tangata whai ngā luenga, o se tūlanga o lewa fōi o na fina wina e tangata whai ngā luenga mai atu mo tu o le Pasifika. Ua whaino mai e stasi ofisa malanga tele I tono New Zealand, o le tula fono ua iei nei, e ono taungatai mo tangata mai New Zealand e fia malanga asiasi I Peletania, pe a whai e le manino a toa iai. E a mata I le masina o Ianuari o le tausanga a sau, nua awhi luas fulmo le 5, o na mana o mia e tangata New Zealand e malanga I Peletania, le tāla sangaina lea o le visa e whaatanga I nai, le urwhale I lea tunu whaingo ina o le ETA, po o le Electronic Travel Authorization, o le a digital I ngā luenga tau whe malanga inga, ma le puinga o le tua oi o Peretania tele. O se whaali ngalo ia mai lau visa ma ta aupu whaalo toi whale a Peretania, ta ua mai ai, o tangata umalawa e fia asia si atu I Peretania, o le amana o mia o na maua mua le whaatangana le nei a o le I malanga,
se ia vangana ai tangata umia ia tusi folau o Peretania, whape ai mo tusi folau o ai alani. Whalia mai whape amata atu ila sa ruas fulfito Novema o le tausanga nei, o na tālasanga tangata ia tunu I whāfo mo le nei visa fau le ETA po o le e-visa a Peretania. Ai o le aso valu o Januari luafe luas fulima o le a amata Iloa o na wha malosia le wha o ngā ina. Whaalia mai la le pule o le company malanga o le Flight Caesar o Heidi Walker. O le whainga sa iai mua po olo o iai le teivile nei e talia e Peretania so stangata mai New Zealand malanga atu iai e au noa ma le whai o se visa mo le umi e ono masina. E luas fultasi tā la le tau o le visa fole nei e Peretania mai na tā ua mai e Walker e wi ina e laititi le tupe ai o le mea moni lava e tau ngata tele pe a whai e le manino i aitanga tai fia malanga I Peretania I le lumanai. Ai mai se e pe a whai e umona tu tongi ni pase se ai le whaia se visa e aluai a wai ma whai ona tau fia ai le tangata mai le alu I tonu se waalele ua I a ilo no pase se o se tūlanga tau ngata tele pe a whai e mau ai stasi. E le lewa tu nei fo I ona whaia e la ofisa o fe malanga inga New Zealand la tau ia ni suinga I le la fonga tu tongi e tu lisi mai e tunu I whafo e ulu fale mai I Aotearoa lea e amata na wha mamalu I la so mua o ke topa. Ua toe maua e Aotearoa le matatia o le siva Maori fo le nei o le haka e au pito I to tele tangata e whaatinoina I le lalolangi a toa. O le nei matatia tu sai ma wha maunga a le Guinness World Records na umia lata mai nei le tunu o falani le asa whaatino I nai e tangata e tusa ma le wha afe luas fulu valu la fo inga I le tausanga I lua afe se fulu wha. Peita ila o le po o le sal po le anu po sa whaatino I nai le malaila ka pi o le Eden Park I Aukilani ia le haka o le ka mate mai sa whailo mai le sui o le Guinness World Records o Brian Sobel e mautinolava e o I le se fulu afe la wha inga o tangata na awai na po I le whaatino ina o le ka mate. To tele tangata sa malangatu I Aukilani mai tu SS o New Zealand mo lea wha moe ma o nisi o tangata I longa na awai e au fia I le li lawi loa I televise I tonu o Amerika o Conan O'Brien whapea I le li whai ata ti whanga New Zealand o Taika o Waititi ma le li sa lawi loa I whai pelenga ia to o le tai David Tua. Na amata ta lai whai te to o le malai le Eden Park I le afo o le whai le fiafi ma whaanga solo I whaafi fianga nisi o whai pese lawi loa New Zealand e au fia I le 660 o le alien weaponry o le Tala Fou ma le Top Twins. I se tala mai whafo o le sa na whai aise o so whainga Israelu e whaasanga I no whanga o le fita te te a le Houthis e te tonu o le tunu o Yemen e tarwai ua lua aso so o whaia e le Houthis ia ni o so whainga e whaasanga ia Israelu sa whaongai nai ni mea tau whaatonu alu mamao. O se lipoti mai le wanga aua Israelu na whaalia ai le whaongai na o na waale le tau e o so whaiai no whanga ngau si ai le ele tise whaape ai mani tau langa se lua o Yemen I le sa ananafi. Whaalia whoi le fitfita Israelu ua tele o whainga o whaia le fitafita le nei le Houthis o lo o langolangoina malo si le malo Iran e whaasanga ia Israelu I le tono le tausanga ua mawaya tu nei. Aina whaalia mai le Houthis o lātou o whainga ia ua whaalia ai ia lo lātou langolangoina o tangata Palestina I le taua ma Israelu I le tono o Gaza. O le o whainga lātou mai nei sa whaia leila stonai e whaasanga nei le malai wale le tele o Israelu le Ben Gurion Airport I le ai o Tel Aviv. I le aso mua le nei o le tuanga o a onga I le tonu o New Zealand ai e to tele matua na o lātou whaalia na tā ofi lātou whanau mai a onga I nā ia so ai le itu ua a onga I le sforeile na tenei ina ia maua ai pase se pa ue malanga ai I valele. Sa mai tauina le to tele o matua ma whanau na whaatunguli ai malai wale le tele au kilani le stofi taluai
mo malanga e a ngai i le Pasifika, whaapea i a Amerika ato ai ma Ausitalia. Whaalia nisi o mātua sa visitingi ai, e sili o no misi la o ngā le whanau i aso e lua, na i lo le tele o tupe alu i pasese i valele, pe a whaatali se i tu ua le lei le a onga. O le vai asa na tenei e pe o na sila fia, na whailo mai ai ele minsta lango a onga ia David Sāmoa, le ono mō lia le tū la whono le matanga luenga o a onga o mātua e la tau te whaatanga la tau whanau e aua leo i le a onga mō le sili atu te se furu lima so i te tonu o se kuata a onga e tasi. O nisi o mātua na lau tu whalia e wholinga mai o le taimia e tu ua ia onga o na alu loa le i lunga o pase se i valele e le ngata i te tonu o New Zealand nei lava a e whaapena ai fōi mamalanga ia tunu o i whāfo. Sa i longa o na tumu ia whale tari mā loho ma whale whaamautu i aitangata tā whaamai moa i le lau mua i Wellington i le whaeunga le vai aso ona o ni whaatasinga te tele se lua sa whai ai. O ia whaatasinga o le whaalinga tele o la ei le World Wearable Arts Festival whape ai ma le tālonga le kapi le wāl o le peleki ma le Wallabies a Ausitalia. Whailo mai ai le whalapau tonga o le Hospitality New Zealand o se tūlanga le lei tele lea mō whale tari mālo ai whape ai isi pis nisi e pei o whale ainga ma whale kalapu i te tonu o le tāulanga. Ona o le mau whale tonu sa whea ngai malatou i nai tau sanga ia o mawai atu nei taru ai le wha mai COVID se fulu maleiva ma wha awhi tauli na ma fua mai i le tau o le soi fuanga. Ta ua le wha tonu o le Hospitality New Zealand i a Steve Armitage o le talimano ai o le lau mua i wha atasinga te tele nei lua sa i longa ona le lei ai ma si tia le tūlanga o wha atau ainga e le ngata i le vaenga o whale talimano ma whale ainga ai whape ai maisi tu ainga o whale loa ma pisi nisi le tonu o Wellington. O le tālonga le Olpeleki ma le Wallabies sa whaia lei le Paulest o na i le Sky Stadium ai o le whaalinga tele o le World of Wearable Arts na te tala i le stofi te luai a so luas furuono lea o se tema ai whaatoa wha umai lea so se furu tolu o ke topa. I tā alonga, i kirikiti whaadawao mālo o mānu mālo Sri Lanka i le la series ma le awa le Black Caps a New Zealand. Whaamatala ina mai whape o se mālo mawa e lea o maua i Sri Lanka i le awa New Zealand i le tā alonga lona lua i le sa ananafi. O le taanga mua New Zealand na o le vandus fulvanu o lātou aina mawai i le tulina o ai ono se lau ma le lua o Sri Lanka. Ai o le taanga e lua na pepe umai ai na o le tolu se lau ono se furu o lātou ai. O le malo ai la o Sri Lanka o swipi ai i le series le nei e lua ia ta alonga i le vā ma New Zealand. O isi ta alonga wha le vā malo o le Black Caps o le amalanga ai i le atunu o initia. Ai i neti polo ta maitai e tasi le ai na whaia ina ai le Silver Ferns a New Zealand ia Engelani i le la tālonga i Aukilani ano pō. O se tūlanga na i longo na le fia ai le te maitai whaia ongo New Zealand ia Dame Nolene Tarua. O le tālonga mua leo le series i le vāo au nei e lua mō le ipu whaamanatu e ta ua o le Tiny Jameson Trophy. A o iai i New Zealand nei ia le au le nei e ta maitai o le losa mai i Engelani. Ia, o le whaiunga na nāle nei vaenga o Tala Fou.